çok güzel bir formülle geldik. 5 kilo birden vereceksiniz ama yağdan. Bu mümkün mü acaba? Canlı besinlerle, canlı yağlarla gerçekleşmişse ondan istediğin zaman kurtulabilmen kolay. Bana öyle bir şey söyleyin ki gece uyurken o okside olmuş yağlardan kurtulayım. Vereceğin kilolar seni yaşlandırır diye bir cümle duymuş muydun? Sizde duydum. Biz bu ayrıntıyı gözden kaçırdığımız için tarifi vereyim ve detayı sen kendin değerlendir. İşte o tarif. Sabahlar dinç uyanamıyorsan büyük bir problem vardır. Önce bağırsağı temizle. Bunu en kolay nasıl yaparsın sorusunun cevabı Vay be, bunu bilmiyordum ben. Göbek nasıl erir? nefes kurtarır seni. Ben sana bir nefes tekniği öğreteceğim. Tamam. Ve bu nefes tekniği bir terapiye dönüştürmeni isteyeceğim. Arkadaşlar şimdi hazır olun. Kilo verdiren nefes tekniği geliyor. Merhabalar. Şimdi size çok güzel bir formülle geldik. Yan yağlarınızdan kurtulmak mı istiyorsunuz? Göbeğiniz erisin mi istiyorsunuz? Haftada -5 yasını kim görmek istemez? 5 kilo birden vereceksiniz ama yağdan. Bu mümkün mü acaba? Şimdi beni de zayıflatan Doktor Fit hocama soracağım. Hoş geldiniz hocam. Evet, hoş bulduk. Nasılsınız görüşmeyeli? Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Senin de iyi gördüm. 56 kilo oldum. O değil konu. Evet. Ama bir şey söyleyeceğim. Düzenli sporumu yapıyorum. Çok güzel besleniyorum. Şimdi hem yiyip hem kilo vermeyi konuşacağız. Ama yağdan kilo vermeyi konuşacağız. Gerçekten de yağdan kurtulmak mümkün mü? Bir haftada mesela yağlarımdan biraz daha kurtulayım istiyorum. Nasıl yapacağız? Bir insanın yağlardan kurtulmaya çabası fazlalıkların varlığında olur, değil mi? Yani bunu şöyle düşünmesinler. Yağlar insanın bir baş belası değildir. Yağlar bir insanın yokluk zamanında, ihtiyaç anında bir enerji kaynağıdır, enerji deposudur. Bu sürekli bu şekilde konuştuğumuz zaman insanlar dokundukları azıcık bir yağa bile bir problem gibi bakmaktan vazgeçmeliler. Yağ canlı besinlerle, canlı yağlarla gerçekleşmişse ondan istediğin zaman kurtulabilmen kolay. Okside olmuş, yani kavrulmuş çerezlerle, yani patates kızartmalarıyla, yani ızgaralarla, yani aslında insanın hücresel yapısında çok da etkin görevlendirilmemesi gereken yağlarla kilo almışsan işte bu yağları çözmek zordur. Bu kişilerin kilo vermesi zorlaşır ve nitekim beslenme biçimimiz, kültürümüz bu yöne çok aktığındandır ki o kişiler bu hızda kilo vermekte zorlanırlar. Ben bunu bir örnekle veriyorum. Diyorum ki bir şirket de kazancının artanını yatırımlara harcar. Gayrimenkuller alır. Ama satmak gerektiğinde bu gayrimenkullerin değeri yüksekse, merkezi ise, iyi bir yerdeyse onu satmak o kadar kolay ki ihaleyle satarsın. Çünkü birden çok müşterisi hazırdır. Ama siz yatırımınızı dağın başındaki bir alana yapmışsanız satmak istediğinizde müşteri bulamazsınız. Beklersiniz ve zorlanırsınız. Ben çok sağlıklı yağlarla beslenmişsem, doğru besinlerle beslenmişsem bu yağlar bedenimizdeki yatırım olarak kaliteli gayrimenkul gibidir. Vücut istediği anda bunları çekebilir, yakabilir ve ciddi anlamda oksidasyon yaşamadan bunu başarabilir. Ama okside olmuş yağlar, kızartma yağları veyahut da kavrulmuş çerezlerin yağları ise hayır. O dağ başındaki arsalar gibidir. Satmak istediğinde satacak adam bulamazsın. Yani yakamamamızın arkasındaki gerçek neden bizim niteliksiz besin gruplarından aldığımız yağ gruplarıdır. Çok önemli. İki yağın ayrımını yaptık. Şimdi o kısmı anladık hocam. Peki şunu söyleyeceğim. Bana öyle bir şey söyleyin ki gece uyurken o okside olmuş yağlardan kurtulayım. Ne yapmam gerekiyor mesela akşam yemeğinde? Hiç vazgeçmeyeceksin böyle daha hızlı nasıl kilo verebilirim hayalinden. Anlıyorum seni. Çünkü aslında bu herkesin, bütün kadınların da sorunu. Aslında, mesela göbek bölgelerinde sürekli bir yağ birikimi var Türk kadınlarının. Mesela ondan kurtulmak istiyor. O okside olmuş yağlar gitsin artık diyor. Evet. Şimdi bakın, eğer okside olmuş yağlara ait bir problem yaşıyorsak güçlü antioksidanlarla beslenmeyi öğretmek zorundayız. Yani biz
insanların mitokondriyal sistemini aktifleştirmek ve o mitokondri aktifleşirken etrafa saçtığı serbest radikalleri etrafa zarar vermesini engellemenin olmazsa olmaz yolu antioksidan kapasitesini artırmakla olur. Bugüne kadar hiçbir diyet programında antioksidan kapasiteni artırmadan vereceğin kilolar seni yaşlandırır diye bir cümle duymuş muydun? Sizde duydum. Biz bu ayrıntıyı gözden kaçırdığımız için insanlar buruşuk buruşuk kilo veriyor. Sarka sarka kilo veriyor. Evet. Kolajenlerini yıka yıka kilo veriyor. Yani sen tamamen bir yıkılım fazına bir bedeni alıyorsun fakat yıktıklarının atıklarını temizlemeden ortada bırakıyorsun. Bu kilo vermek değildir. Bu aslında bakarsanız tıp literatüründe bir oksidasyon ablukasına almak gibidir. Yani kişiyi yaşlandıran bir sürece sürüklüyorsun. Yapmaman lazım gereken en büyük hata. Kilo verirken antioksidan kapasiteni kesinlikle artırmayı öğrenmelisin. Bu da çok basittir. Biz sürekli bir salata tarifi veriyoruz. Sürekli bir sos tarifi veriyoruz. Senin hızlı kilo vermende en güzel yardımcılarından birisi akşam yapacağın bir sostur. Antioksidan kapasitesi süper. Ve sen bu güçlü antioksidanı düzenli olarak akşam yemeklerinde sofranda bulundurmayı öğren. Metabolizma minimum %10 artar. Düşünebiliyor musun? Gece 8 saatini yatakta geçiriyorsun ve metabolizman %10 daha iyi çalışıyor. Bu aynı zamanda senin kanını sulandırıyor olsa, damar yapılarını onarıyor olsaydı ne olurdu? Kar içinde kar olurdu değil mi? Evet. Kazanç içinde kazanç olurdu. Senin kalp krizi geçirmeni engeller miydi? Engellerdi. Senin aynı zamanda mitokondriyal sistemde enerji üretimini uyarır mıydı? Ki uyarıcılarla dolu. Tarifi vereyim ve detayı sen kendin değerlendir. İşte o tarif. Buyurun hocam. Kırmızı pancarı böyle patates gibi dilimle. Kırmızı pancar. Bunları güçlü bir blender'a alıyorsun. Buz kırıcı blender diyoruz ya. O en azından 1000 wattın üstünde bir blender ister. Yani normal bir blenderda yaparsanız sadece püre olur. Benim söylemek istediğim çikolata kıvamında olacak. 250 gram kadar kırmızı pancar. Yaklaşık 50 gram ile 100 gram arasında değişen, sizin zevkinize göre değişir, sarımsak. Bir yarım su bardağı kadar limon. Yarım su bardağı kadar sirke. Mümkünse bizim kırmızı pancar sirkesi, sultan sirkesi aynı zamanda safran içeriyor. Hem damarları açmakta çok etkili hem de buraya da uyumlu. Sultan sirkesi. Bir bardak kadar tahin. Tahin kavrulmamış bir tahin olmasını tercih edin. Çünkü az önceki kavrulmuş çerezin yaşattıklarını kavrulmuş tahin de yaşatır. Ve biraz kaya tuzu. Yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı kaya tuzu burada çok olmayacaktır. Bol miktarda diyorum ama şöyle 3 boğum kadar zencefil, taze zencefil. Bir su bardağı kadar soğuk pres zeytinyağı ya da aspir yağı. Soğuk pres ikisi de. Hatta yarı yarıya da kullanabilirsiniz. Bir de bunu zenginleştirmek isteyenlere, çok daha nitekli, çok daha kaliteli hücre üretmek heyecanı olanlar için söylüyorum. Bir tatlı kaşığı chia, bir tatlı kaşığı keten tohumu. Evet, ben de çok kullanıyorum. Chia'yı salatalara falan da. Muazzam bir lezzet. Sonra burada tadı değiştirmek üzere kullanabileceğiniz bir şeyler var. Hindistan cevizi yağı. Bir tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz burada. Hem aromayı değiştirir ya da tarçın aromatik yağı bir damla sadece. Ya da greyfurt kabuğu yağı bir damla. Hepsini beraber kullanmayalım. Bir tanesini seçeceğiz. Hindistan cevizi yağı, greyfurt yağı ya da Hindistan cevizi yağını yine majör kullanabilirsin. tamam. Ama greyfurt yağını kullanıyorsan başka bir aromatik yağ kullanma. Çok Mesela, ağır zaten. Evet. Limon yağını kullanma. Tarçın yağını kullanma. Birini kullan. Buna birbirine karıştırma o anda. Bu kadar. Çok basit. Herkesin yapabileceği çok kolay. Hadi diyelim ki hiçbirini bulamadılar. Hani birazcık daha minimal düşünelim, ekonomik de düşünelim. Hindistan cevizi yağı ve greyfurt yağına ulaşamasalar bile Yok. mutlaka zeytinyağı olmalı değil mi? Peki. Aspir yağı burada orta zincirli bir yağ asittir. Sen aradığın o metabolizmayı hızlandırıcı zeytinyağı bir birim hızlandırıyorsa bahsettiğim aspir yağı en az 1.2 birim hızlandırıyor. Çünkü orta zincirli yağ asitlerinin yanabilme hızı biraz daha avantajlı. Bu da bize metabolizmada
seçici bir yanma fırsatı veriyor. Bunu kullanıyorsunuz. Evet, zaten mesela ben bunu geçen de size söyledim. O kadar çok hani mesela kamplara falan gidiyorum. Doktor Fit hocamın diğer şeylerden, bütüncül bu şeylerden farkı, siz sürekli yağ diyorsunuz. Çünkü Türk toplumunu zeytinyağından uzaklaştırdılar. Yağ yemeyin. Her şey kuru kuru ot yediriyorlar sürekli. Olmaz ki. Bu ne zaman fark ettim biliyor musun? İnsanların D vitaminlerinin yerlerde olduğunu fark ettim. Çünkü D vitamini yağda çözünür. Ve bu toplumun %80'inin D vitamini, hatta %90'ının D vitamini neredeyse yerlerde. Olması gerekenden çok altında. Çünkü D vitamini bağırsak sisteminde yağ bulamadığında atılır. Safrada, karaciğerde onun bir döngüsü var. Yağ bulamadığında o döngüden çıkamaz, bağırsaktan atılır. Dolayısıyla yağsız beslenen bir bireye her gün D vitamini verseniz de yine D vitaminleri çok da yükselmiyor. Çünkü o yağın emilebilme sürecini yine yağ yönetiyor. Döngü var. Çünkü o döngüye günde belki bir iki kere giriyor. Bağırsakta yağ bulamadığında bağlanamıyor, geri alınamıyor. Dolayısıyla biraz buradaki problemi aşmamız için de D vitamini yağla ilişkilidir. Biz bu toplumun hastalıklarının arkasında yağlardan küstürülmesi vardır. Yağların da oksidatif strese uğratılması vardır. Önce yağları okside ettik. Okside olmuş yağlarla damarları hasta ettik. Hasta olmuş damarları topluma gösterdik. Bütün suçlu bu yağdır dedik. Yağdan ürken bir nesili böyle ürettik. Şimdi yeniden yağla barıştırmak zorundayız. Çünkü damarları onarmak istiyor muyuz? Sağlıklı, antioksidan kapasitesi yüksek, herhangi bir ısıl işleme maruz kalmamış yağ gruplarını çeşit çeşit insanların beden akışına ekledikçe onarım süreçlerine destek olmuş olacağız. Dolayısıyla yağlarla hasta olan bir toplum yine yağlarla iyileşir. Evet. İnsan düştüğü yerden kalkar. Hocam peki şunu soracağım. Su tarifleri çok dolaşıyor. Kilo verirken işte suların içine bazı otlar, karışımlar yapılıp içiliyor. Siz ne öneriyorsunuz? Su tariflerini doğru buluyor musunuz? Ne önerirsiniz? Bak Aysu, lüzumsuz su içimleri, gereksiz su içimleri beyinde özellikle soğuma sebebidir. Bedende soğuma sebebidir. Biz bu tarz bir davranışı bir sağlık olarak görmüyoruz. Çünkü bir bedeni soğutursanız onarabilme şansını da kaybedersiniz. Çünkü su 18-20 derecede içilir. 38-37 derecelerde idrarla atılır. O durumda ben bedenin bu soğuma sürecine taraftar olamam. Çünkü beden enerjiyi zaten kısıtlı üretiyor ki bu nedenle halsiz. Halsizlik yaşayan bir insana daha fazla su içirerek onu canlandıramazsınız. Fazla su değil de mesela suyu içerken, özellikle kilolu hanımlar mesela su içerken görüyorum ben sosyal medyada karşıma çıkıyor. İçine mesela maydanoz sapı, işte bilmem ne otu, şu bu tarçın falan atıyorlar. Siz illaki böyle suyu tek başına içemeyen, su içmekte zorlanan, Isıtıcılarla bu yapılmalıdır. Isıtıcı baharatlarla. nasıl? Tarçınla yapılır bu. Kekik de yapılabilir. Yani kekik çaylarından bahsediyorum. Ondan sonra biberiyle yapılabilir. Isıtıcılarla. Asla maydanozla yapmayın. Maydanoz bir diüretiktir. Yani zorlayıcı düzeyde idrar yaptırır. Yaşlanmak nedir? Bir yaşlı insanla genç insan arasındaki cildinde su oranı yaşlanmanın en büyük bulgularından biridir. Bu hücre düzeyinde size yansır. Bir yaşlı bedenin su düzeyi %77'lere 78'lere düşer. Yaşlı bir insanın en büyük bulgularından birisi susuzluktur. Hücre düzeyinde susuzluk başlar. Sen bir yaşlılığın en önemli sebebi olan susuzluğa vücudu zorluyorsun. Yani diüretiklerle bedeni soğutmak, diüretiklerle bedenin suyunu attırmak uzun sürede, bakın kürlerden bahsediyorum. Bazı arkadaşlar burada şunu anlayabiliyor. Doktor bey maydanoza karşı. Hayır ya, doktor bey maydanoza karşı değil. Maydanozu yiyorum. Maydanozu yemeklerime de atıyorum ama bir maydanoz kürü önermiyorum. Maydanoz güzel bir gıdadır. Harika bir E vitamini deposudur aynı zamanda maydanoz. Konuya yanlış bakmayın. Diüretik düzeyindeki bir dozdan bahsediyorum. Bunu yapmayın.
Evet. Ya eski bir ara çok popülerdi, böyle fenomen olmuştu. Maydanozu direkt blenderdan geçirip böyle millet lıkır lıkır içiyordu ama tuvaletten çıkamıyorlardı. Ya bünyeleri sarsılıyordu. Ay başım döndü, tansiyonum düştü falan vardı. Bir dönem çok popüler olmuştu, hatırlıyorsun. Çok güçlü bir idrar söktürücü bu. Böylesi bir idrar söktürücüyü uzun süre kullanmak aslında kimyasal bir ilacın kullandığında aldığı sonuçlara benziyor. Dikkat edin, bir tansiyon hastasına diüretikler veriyoruz. Ne yapıyoruz? Bu insanların tansiyonları regüle etmeye çalışırken aynı zamanda dilleri kupkuru oluyor. Kupkuru bir dille karşılaşıyoruz. Oradaki su dengesini korumakta başarılı olamazsak, dikkatli olmazsak hastanın yaşlanma sürecini hızlandırmış oluyoruz. Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki şunu soracağım, su tarifini de verdik. Şimdi mesela bazen bizim zayıflarken yaptığımız hatalar var. Mesela diyelim ki sizin dediğiniz gibi o yağlara dikkat etti, sağlıklı yağları tüketti, sağlıksız olanlardan vücudunu arındırdı. Suyumuz da sizin verdiğiniz gibi sıcak baharatlarla falan o şekilde tüketti. Ama bazen mesela kilo verdikten sonra ya ben tekrardan hani ekmek de yiyeyim diyor mesela. Çünkü artık kilo verdim, bana bir şey olmaz diyor. Nedir burada yapacağımız şey? Ben de bu arada çok iştahlıyım ve anlatırken gözümün önünde ekmekler uçuyor hocam. Şimdi Aysu, bir kere yasaklarla insanların verdiği kilolar yine delinerek geri geliyor. Yasaklarla değil, insanlara ekmeği yasaklamak değil. Tanımlamalarla, doğru tanımlamalarla ilerlemelisin. Yani ben, düşünebiliyor musun? Öyle bir ekmek hayal et. Bu ekmek bağırsak dostu olsun. Bu ekmek senin mitokondriyal sistemi harika bir şekilde uyarsı, enerji sistemini aktive etsin. Zaten iyi bir prebiyotik de olsun. Böyle bir ekmeğin varlığı nasıl bir zenginlik katardı insanın yaşamına? Ben ekmeğin özellikle GDO'lu olmasının getirdiği dezavantaj, o gluten proteininin hazımdaki yaptığı sorunlara temas ediyorum. Ekmek yemeyin demiyorum. Ekmeğin hazmının kolay halinden bahsediyorum. Nedir bunlar? Mesela ben elif buğdayından yapılmış ve baharatlarla da zenginleştirilmiş bir yufka ekmeğini hayal etmeni istiyorum. Bu ekmekten alıyorsun 20 tane, koyuyorsun dondurucuya, yufka. Hem baharatlı, hem ata tohumu, hem böyle bağırsak dostu bütün özellikleri var. Günde bir tane dondurucudan çıkarıyorsun. Dondurucu ne yapar o ekmeği? Ne yapar? İkinci pişim yapar. Hmm. Ekmek çok defalar pişer. Donarken de pişer, yanarken de pişer. O pişmelerin getirdiği katkıyla bağırsağın sindirimine 3 kat daha hazır hale gelir. Ne şişirir ne rahatsız eder. O baharatların da gücüyle de birlikte al hem tatlı hem lezzetli hem kilo verdiren bir ekmeğe dönüştü. Ay ben ekmeğe salça sürmeyi çok seviyorum mesela. Zararlı mı? Yani senin için zararlı. Salça senin mizacına zarar verir. Hocam diyorlar, ay bak onu yayından önce de konuşuyorduk ya, son günlerde benim şuralarım sivilce oldu. Mesela domates, peynir, bu asitli şeyler de ciltte böyle kabartır mı yani, Aysu, sivilce yapar mı? Onu da soracaktım bak, çünkü yediğimiz peynir de peynir değil, süt tozu herhalde. Her peynirden mi olmuyor, peynir değiştirince mi oluyor bilmiyorum, yüzüm atıyor. bak daha gençsin ve gençliğin bu heyecanıyla bana bir şey olmaz duygusunu çok fazla veriyorsun bana. Hani derler ya, bu sermayeyi iyi harcamak lazım. O lüksü ben senden önce çok yaptım. Yani fast foodlar, kızartmalar, yanlış etler, bunlara dikkat etmen gerektiğini Fast food hatırlatıyor. hiç aramıyorum hocam. Cidden bak, hazır o şeyler, hamburgerler falan hiç aramam. Hiç de yapmam. Lahmacunu çok seviyorum. Ama peynir ve domatesden vazgeçemiyorum. Peyniri çok seviyorum. Lahmacun dediğin şey bir dana etiyle yapılıyor. Biz dana etinin bugün özellikle alerjik bir ete dönüştüğünü defalarca paylaştım. Hamuru dersen GDO'lu buğdaydan yapılıyor. Bunu da defalarca paylaştım. Dolayısıyla senin aslında biraz daha dikkatli olman gerekiyor. Eğer bu cildine iyi gelecek bir şeyler arıyorsan kesinlikle okside olmuş yağlardan, özellikle okside olmuş yağlardan önce farkında olmalısın. Kavrulmuş çerez yiyorsan onu durdurmalısın. Çekirdek. Ve dışarıda hani yemekler yiyorsun ya, bunu sıkça başvurduğun bir şey olduğunu biliyorum. Hepsinde de güvenilir yerden yemeye dikkat ettiğini de düşünüyorsun. Ancak piyasada ayçiçeğinden başka yağ kullanan bir yer bulamıyorsun.
Dürüst olalım. Öyle, evet. Şimdi dışarıda çalışıyorsun. Evinde zeytinyağı var ama evindeki zeytinyağını kullanacak bir zamanın yok. Yani seni tanıdığım için Evet. söylüyorum. Senin problemin biraz buradan kaynaklanıyor. O dikkat edelim diyorsunuz. Peki özellikle mesela göbek bölgesi erimeyen, mesela görüyoruz şimdi burada biz bize konuşuyoruz, hanımlar şimdi bizi izliyorlar hepsi. Bacakları ince. Şimdi Türk kadın modeline baktığında biraz hani armut model mi diyorlar? Mesela bacaklarda değil, üst bölgede değil, özellikle göbek bölgesinden bir türlü erimiyor Aysu Hanım. Fit hocama dediklerini de yapıyorum ama burada bir yığılma var diyenler ne yapsın? Yani göbek nasıl erir? Bunu soracağım. Çok soran var. Özellikle diyorlar ki mesela buraya yığılıyor. Bak şimdi kan giden yere can gider. Kan giden yere can gider. Hı. Öncelikle göbeği ısıtmak zorundayız. Hı hı. Yani özellikle açlık anında eğer göbek sıcaksa vücut enerji kaynağını sıcak alandan çekecek demektir. Hı hı. Bu ne demektir? Göbeği sıcak tuttuğun sürece açlık sürecinde mükemmel bir depo olarak adres olarak burayı göstermiş olacaksın. Ya da orayı ısıtmalısın. Mesela spor yaparken sürekli tight ve göbek açıklığıyla spor yapılıyor. Bu da bir yanlışlık. Yani eğer amacın göbeği eritmekse orayı ısıtmalısın. Yani kapat orayı. Mesela korseyle mi spor yapsın? Hayır, korse asla değil. Korse değil. Normal. Korse kapat ya. taytlar da var. Evet. Korse kasları zayıflatır. Korse kullanımını hiçbir zaman öneremezsin. Belirli hastalık grupları dışında. Hı. İkincisi, kilo vermeye bir program mı yapacaksın Aysu? Programın adı önce bedeni bağırsak sisteminden başlayarak temizle. Önce bağırsağı temizle. Bunu en kolay nasıl yaparsın sorusunun cevabı bir, tuzla kaplıcaların suyu. Kürsün kaplıcalar suyu. Hı hı. Alacaksın 20 günlük bir kür. Günde 1 litre. Hızlıca içeceksin sabah. 4 bardak sudan bahsediyorum. Yani 250 şişeden. Birinci bardağına bağırsakları iyice böyle temizlemeye yardımcı olacak. Azıcık bir sirke. Yine bizim sultan sirkesinden de olabilir. Elma sirkesi de olabilir. Ama bunu sanmasındaki arkadaşlar işte doktor bey bu sirkeyi zayıflamak için kullanıyor. Hayır. Buradaki sirkenin görevi bağırsaktaki temizliği derinleştirmek için kullandık. Ve bu su midenin asidini asla aktifleştirmeyecek şekilde çalışacak. Çünkü bu suyu ayakta içeceksiniz bir, mideyi hemen terk ediyor ve sabah aç karnına direkt bağırsağa gidiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey asitlik düzeyi, yani sitrik asit kullanılarak yapılmış sirkeler olmamalı. Fermente sirke olduğundan %100 emin olmalısınız. Bu sirkeden fayda görürsünüz. Yoksa diğeri eğer ki midenizi tahriş ettiyse orada bir aslında sirkeleşmekte bir asit kullanılmıştır. Sirke değildir o. Bunu karıştırıyoruz birbirine. Yani bazı güçlü markalar bu konuları çok dikkat eder ama bazıları da maalesef çok aşırı satış olduğundan aşırı satışın getirdiği problemlerden birisi de yetiştirememek. O zaman bu yollara başvurulur. Çünkü düşünebiliyorsunuz yani milyonlarca şişe siz fermente sirkeyi nerede hazırlayacaksınız? Tabii. Aysu, birinci bardağa bir çay kaşığı bal koy. Bal koy. Bir çay kaşığı bal koy. Bu bal ne işe yarayacak? Bu balın amacı şekeriyle kana geçecek, bağırsağın çalışma ritmine güç verecek. Yani daha kuvvetli bir bağırsak çalışmasına yardımcı olacak. İkinci bardağa da sirke koy. Ya da bu ikisini birlikte yapabilirsiniz ama kürsün suyunun içimini kolaylaştırmak için bu güzel bir yol. Yani çünkü bir kaplıca suyu tadı sanki tuzluymuş gibi gelir ama bu sadece tuz değil. Bu mineral. Kalsiyum da var, magnezyum da var, potasyum da var. Bol mineralli bir su bu ve osmotik bir su. Yani hiperosmolar değil. Hiperosmolar olsa vücudun suyunu çekerdi. Değil. Bu kana neredeyse %5'i %10'u ya emilir ya emilmez. Gerisi bağırsaktan direkt çıkmaya başlar. Ve 1 litre içtiğinizde 30 dakika içerisinde büyük abdestinizi yaparsınız. Nitekim bu suyla ilgili Evliya Çelebi'nin kendi seyahatnamesinde orada neredeyse 40 günlük bir zaman geçirdiğini ifade eder ve neler neler gördüğünü anlatır. Yani parazitlerini atanlardan mı, ölmek üzere olup gelip burada iyileşenlerden mi, daha neler yani kilolarını verenlerden mi? Dolayısıyla bu su
Kilo verme sürecinin en önemli bağırsakların temizlik sürecinin en kolay, en pratik ve bence de en sürdürülebilir ucuz yolu. Vay be. Bunu bilmiyordum ben. Bilmiyordun çünkü bu konuyla ilgili sana ben bu konuyla ilgili herhangi bir paylaşımda bulunmamıştım ama Evet. senin galiba bu ısrarla kilo deyince Ama hanımlar şimdi diyor ki bana siz zayıfladın ama ben yürüyüş de yaptım bu arada. Birazdan birkaç ufak egzersiz de gösterelim hocam. Çok önemli. Öyle oturduğun yerden de bir de bir yıl içinde. Hadi güzel. vermedim. Buna yani bu bir yıllık istikrarın var ya benim için altın değerinde. Yani ben biliyorum ki yani Aysu bir yıl sonra da bundan çok farklı olmayacak. Korudum zaten. Koruyorum. Bedenin kas yapılarını koruma altına almak, biraz kas yapılarını artırmak ne anlama geliyor? Kişiye yediklerinin daha güçlü yanabileceği alan oluşturmuş oluyorsun. Yani birazcık kaslı bir insanın kassız bir kişiye göre günlük metabolizma hızı kas oranına göre %15-20 artıyor. Kas bir fabrika gibi çalışıyor. Biz buna bazal metabolizma diyoruz. Bazal metabolizması kassız kişilerde düşüktür. Ama kaslı kişilerde yüksektir. Çünkü kasın kendi ihtiyacını gidermek, kendini korumak için ihtiyaç duyduğu enerji yüksektir. Evet. Dolayısıyla kası biraz da aktifleştirdiğin anda bazal metabolizman hız kazanır. O yüzden ben haftanın 3 günü spor salonuna gittiğini öğrenmiş oldum. Evet. Görüşüm. Haftanın 3 günü de 4 gününde spor salonuna gidiyorsun gitmiyorsun karışma. Fakat şuna karışmak isterdim. Senin spor salonlarıyla ilişkin kesildiği gün yani artık orada sıkıldığında ki karşılaşacağın son tablo bu. Kimse Ben pilates yapıyorum. Sadece. bu durumda seni ne kurtarır? Egzersiz. Bakın nefes kurtarır seni. Nefes. Nefes kurtarır seni. Ben sana bir nefes tekniği öğreteceğim. Tamam. Ve bu nefes tekniği bir terapiye dönüştürmeni isteyeceğim. Arkadaşlar şimdi hazır olun. Kilo verdiren nefes tekniği geliyor. Bekleyin. Ama hocam oturarak mı yapalım, ayakta mı yapalım? Oturarak yapalım. Tamam, oturarak yapalım. Ama bunun adını kilo verdiren nefes tekniği demeni istemiyorum. Ne diyelim? Bu bir insanı rehabilite eden, insanı ana getiren ve parasempatik sistemi aktive eden bir nefes. Ama nefesi kontrol edince aslında burayı ve mideyi de kontrol etmiş olmuyor musun zaten? İşte anı kontrol ediyorsun. Anı kontrol ediyorsun. Otomatikman de kilo vermiş oluyorsunuz. Ya ne alakası var şimdi? Biraz. Tamam hadi deneyelim. Hadi ne yapıyoruz? Bak şimdi. Bu 8 saniye formülüdür. Tamam. 8 saniye de nefesini al. 8 saniye boyunca nefes alıyoruz. Tutacak mı? Burundan mı? Evet, burundan alıyoruz. Hocam dik duralım. Nefes başlıyoruz. Organı burundur. Tamam. Burundan 8 saniye boyunca nefes alıyoruz. Diyaframayı da harekete geçiriyoruz. Göğüs kaslarını da harekete geçiriyoruz. Yani 8 saniye boyunca yavaş yavaş nefes alalım. Tamam, şimdi herkes aldı mı konumunu? Başlıyoruz. Tutuyorsun 8 saniye. 1, 2, 8 saniye. Şimdi yavaşça 8 saniyede veriyorsun. Verdiği son nefeste karnın omurgaya yapışacak kadar derin vermeni istiyorum. Duruyorsun. O halde duruyorsun. 8 saniye. Evet. Ne yaptın biliyor musun sen? O derin nefeste parasempatik sistem aktive oldu yukarıda. O nefesi verirken parasempatik sistem aktive oldu aşağıda. Böyle bir beyni bir şey gitti gibi oluyor beyninde. Çok şey gitti. Çünkü metabolizma öncelikle senin zihinsel yapını yönetemediğin sürece sürekli kendiyle uğraşır. Kaç kere yapalım bunu? Ben burada kendine sınır koyma derim. Sabah, öğlen, akşam 3-4 defa yapıyorsun. Hayır, bir kere mi mesela, kaç kere? 3 çarpı 3 mü? 3-4 defa yeter. 3-4 kere. Evet. Tamam. Her biri dikkat ederse 32 saniye sürüyor. Tamam. 8 çarpı 4. 8 saniyeden 4 tekrar. Evet. Her biri evet. 32 saniye sürüyor. Dolayısıyla 2 dakika vakit ayırmış olman gerekiyor. Sabah, öğlen, akşam 2'şer dakika ayırırsan bu metabolizmanı
hem parasempatik fazına, yani senin gevşeme, rahatlama, güven duygularını güçlendirecek. İyi bir nefes, kabul edersin etmezsin, aslında kilo verme sürecinin en iyi lokomotifidir. En iyi lokomotiftir. Çünkü kilonun gerçek altyapı sebebi bilinç düzeyinde anksiyetedir. Anksiyete. Ben kilo vermek için bana başvuranların %80'in 90'ında anksiyete gördüm. Artık travmaya dönüşmüş. Evet. Bu travmadan çıkarmanın adresi nefestir. Kilo da bir travma değil mi? Yani verememek, sürekli ona odaklanmak gün boyunca. Mesela veremiyor, yapıyorum, veremiyorum. Bu travmaya Ve bu dönüşüyor. kilo veremez Aysu. Önce bir rahatlama ihtiyacı var. Önce bir kendini güvende hissetme ihtiyacı var. Dolayısıyla bu parasempatik sistem aktive olabildiğince kişi gevşemeye başlar. Biraz daha böyle mutlulukla ilgili, serotoninle ilgili hormonlar ön plana çıkmaya başlar ve o huzur ve güven ortamında verilecek kilonun sınırı olmaz. Öyle haftada 5 kilo vereyimin derdine düşmez. O zaten vereceğini bilir. O zaten gider. Vücut zaten kendi kendine gönderir. Siz diyorsunuz ki yeter ki rahat ol, gevşe. O takılma kafada. Kilolulara söyle ya. Bir de yani o rahatlığın ötesinde bir şey daha dikkat edilmeli. Yani canlı. Beden sarayına layık gıdalarla mı besleniyorsun? Ölü besinlerle mi besleniyorsun sorusunun cevabına odaklan. Bu bedeni neye layık görüyorsun ya? Bir bak yani. Kurmadan. Kendini güzellik olarak desen sultanlar gibi güzel görüyorsun. Ama gidiyorsun yani hakikaten yani okside olmuş yağların yapıldığı, soğanın kavrulduğu, yumurtanın sertleştirildiği, nasıl bir reçelin olduğu belli olmayan, yani bir yumurta pişiyorlar kahvaltı salonlarında. Yani o yumurtayı yemin ediyorum kediye versem kediye üzülüyorum. Ya evet. Ve ben bu insanlarla beslenen insanların kilo verme çabalarına diyorum ki önce burayı düzelt. Bağırsaklarını temizle. Bağırsaklarını temizlemeden kilo verme sürecine hiç girme. Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Ben teşekkür ederim Ayşe. Katıldığınız için. Çok böyle canı gönülden dinledin. Evet. Çok dikkatli dinledim. Ben de almamak için yani ileride böyle hızlı aniden kilo almayayım diye Almayacaksın, dinledim. yok almayacaksın. Almam zaten Sadece de. senden istediğin tek şey ne olursun son cümleme dikkat et. Bedenin bir saray olduğu bilincini al kabul et. Aldım, kabul ettim. Teşekkür ediyorum. Güzel bilgiler verdik bugün. Ben de şu nefes egzersizini yapacağım. Yani bu nefes gerçekten böyle bir rahatlatıyor insanı, gevşetiyor. Bir seans bir de yetti değil mi? Evet. Bir de akşam saatlerinde çekiyoruz ya şimdi. Mesela bir gün boyu çalıştık. Hani akşam böyle bir nefes egzersizi yapınca böyle bir yeniden böyle sabah olmuş gibi oldu. Şaka değil. Lütfen deneyin ve etkisini paylaşın. Ve yazın. Lütfen yazın. Yorumlara da yazın. Çok teşekkür ederim hocam. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bizimle yani seninle yaptığımız bu yayınların aslında bu yayınlarımızı hangi konularda istediklerini de yazarlarsa seninle sonraki programları bu yönde çekelim. Çünkü seninle çektiğimiz programlardan son derece iyi etkileşim alıyorum. Evet. Çünkü geçiyor. Çünkü yaşamış biri olarak mesela hani çok 74-75'lere kadar çıkıp şu anda 56 kilo olduğum için de yani insanlar görüyor yani burada halihazırda şekil A bir örnek. Evet, bu da hoşlarına gidiyor. İlk gördüğüm günü hatırlıyorum. Ay nasıldım ya. Otelde evet. Değil mi? O vallahi reklamını da yaptık orada ama bayağı enerji zirvesinde bayağı enerjiktim. Yani böyle maşallah Hürrem Sultan gibiydim. Böyleydi. Evet ama oluyordu ya aslında hani o kilolu olmak da güzel ama birazcık hımbıllaşıyorsun ya. Hareket kabiliyetin azalıyor kiloluyken. Bak enerjin düşükse zayıf olmuş olmanı onaylamayacağım. Evet ama enerjim maşallah çok iyi. Hocam kaç kilo kaldırıyorum? Sabah dinç uyanıyorsan problem yok. Tabii ağırlık falan kaldırıyorum yani. Ağırlık çalışıyorum ya. Yok onu demiyorum. Hayır. Sabahla dinç uyanamıyorsan büyük bir problem vardır. Vardır. Bunlara dikkat et. Yani az uykuyla bile kendini dinç hissedebildiğin zaman metabolizman gayet zengin bir sinyal veriyor. Evet. Yazsınlar o zaman yorumları, onu da eklemiş olduk. Ne diyelim, sağlıcakla kalın. Doktor Fit'le kalın. Doktor Fit'in kanalını ve Aysu Mola kanalını takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.